Namba, yaa Hasan namba, Khalid bun Walid namba, ya bãmb bãmb be arzẽna pʋgẽ. Ammar bun Yasir namba, ya bãmb bãmb be arzẽna pʋgẽ. Musab bun Umayr namba, tɩ b yaa zẽnd namba, tɩ ma namba tall arzegse mak arzɛk gilli, Musab bun Umayr ma wan talle tɩ zẽnda tuubi n yaa t'a na n tũ wẽnde la a tũ wẽnnaam tɩ n tʋʋma. Ma wã sẽn da kõ wedmo tɩrs ning t'a zãmbd wã, tɩ ma wã tak wedmo sẽn deege n deega fũtã fãa la a rɛɛga neooda n diga n yiisa zakã pʋgẽ, t'a yet tɩ baa sã n mik tɩ yaa gãnd la m na n yaeele maama Musab bun Umayr n pa lebd n kõ kɩsendã pʋgẽ. A Musab bun Umayr sẽn wa yit mak na n kẽng Madina na n tʋg yɩ mugri beene tɩ yaa yẽ na n karemd man dĩin dẽmba, yaa gãng la a Musab bun Umayr nom ya n yael t'a sã n kẽnd bɩ gãngã yeend wãgr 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 t'a kẽnda la a sẽ gãngã kurgu tellement ma wã sẽn deega teedã fãa zib kɛpɩ fũu pa tõe n paam yaɩ. La ilaha illallah. Tõnda zen namba wo d pa na n lebg poorẽ bilf n gese. A Musab bun Umayr yaa Uhud zabrã zĩigẽ sẽn kẽng b maka b yãa gãagã zĩiga, sẽn kẽng b he-giigã Uhud b yãa Musab bun Umayr gãagã zĩiga. Zihad wa zabr beene la kifra yembr kɔɔse kɛɛse na Musab bun Umayr t'a maan kaalem tɩ b na n tuk yaa wa na n solgẽ fũug ning sẽn da be a nengẽ wã, b sã n gad fũug wã n na n pida a zugã sẽn na wã paada vʋɩgo, b sã n tak fũug wã n pid na wã sẽn n pid karsã sẽn zugã fãa gil kɛpɩ paada zugã sẽn wã fãa paada vʋɩgo tɩ yãngã pa vʋɩgo. La nabiyaam Mohamad yɛɛlba Wẽnnaam pʋʋsg la tɩrgr bɩ a yĩnga tak y fũug wã n luda zugã sẽn wã la y wʋr moodã, la y wʋr moodã n gãneg na wã sẽn kãag tãnd n buse. A Sayidna Ali radiallahu anhu zab zuhadi zabr zĩnda Madina tɩ f namba sẽn na n taab yetɩ b na n yẽesa lislaamã fãa gil kɛpɩ t'a sa gazwatul Handak. Gazwatu Handak beene Madina f sã n tʋg n taa beene la b sẽn maan misa a yopoe saba almasagid yãk delg namba tɩ yaa noy wã n gare rɩ tɩ lislaam ba naaga taab n tu bok n gilg Madina tuuda tãn-kãngã kɩrengã sɩngrɛ n tʋg n yek ne tãn-kãngã sẽn na yel n tɩ kɩf nambã sã n wat tɩ b pa tõe n zʋʋg bokã n kẽ Madina zab ne be rɩ tɩ pĩngas namba ra ka be, masi namba ra ka be n tuude burwɛt ra ka be. Hey, a Sayidna Ali radiallahu anhu kɩf nambã sẽn wa yi mak n na n wa wã kɩf n kogdga yembr n zĩnd beene t'a Amr bun Abdulwud al Amiri. L'islam la histoire pa sol kɩf n kãngã yelle tɩ l'islam ba be pʋgẽ wã tɩ kɩf namba taa yase ba pa tõe n zʋʋg bokã n kẽ. Amr bun Abdulwud al Amiri yẽ n leb poorẽ ne a wed-moogã n na n zoe ne pãng n yik ne wed-moogã n zʋʋg bokã n kẽ kɩf lislaambã sʋka n sig n zẽka sʋʋgã n sokd n gete est ce que a Sayidna Abubakar namb ka ka la, a Usman namb ka be la, a Umar namb ka be la, bɩ nabiyaamã sẽn gom ne yãmb arzẽna yella yaa pʋ-yagbo sẽn bɩ ka yɛra wa yaa yɩ yek mama Abdulwud al Amiri n dat m sã n pa kɩta a sak kũum mos-mosã pa maame mam pa yek rao zab zuhaadi zabr zĩigẽ tɩ yel soab lebg ne zugã n rooye tɩ lislaambã yaa sii bɩ tɩ n tʋʋma meng pa be sʋka tɩ b yaa sii t'a gesa wed-moogã n yõka wed-moogã n kala wed-moogã a yembre tõe n lubã n kodga yembre a sũurã sẽn yik la a sʋkd n gete est ce que l'islam ba yembr ka be ka sẽn tõe n yek maam la. Wallahi wakat kãngã la b yã gãn-daoogã sẽn wen yɩ tʋlam Sayidna Ali Asadullahi alqalib la nabiyaamã Mohamad yɛɛla Sayidna Ali, Ali ra kẽnge tɩ yaa Amre la Sayidna Ali yetɩ wa in baa sã n yaa Amre n pa zoa wĩndg n pa zoa yʋngõ l'islam da yãnd pa yã tɩ ye tɩ maama Sayidna Ali be be ne vɩɩm t'a Amr ne Sayidna Ali na n yek taabo zabrã sʋka. Tɩ poussière tʋke, fo tõe me wa get n pa ned menge. Lislaambã wa wʋma kɛleng sẽn kelem sʋka tɩ kẽerb yãb nintãm t'a Sayidna Ali kiyo. Poussière sẽn wa n vãneg vãna nana bɩ gɛta Sayidna Ali sẽn zãada meng sʋʋga la a zãad kɩf n kogdga sʋʋga n zẽka yiibã fãa gil kɛpɩ rɩta. Amr bʋn Abdulwud el Amiri zugã sɛda ne sʋʋga t'a a zãensda woto. Kilo 95 tɩ b sɩbg nabiyaam Mohamad n tall b wẽngre, n tall b wẽngre tɩ b yik neb lislaangã Maka n na n kẽn n wa Madina naowã, kilo 95 tɩ b ket n yit Maka wat n boogdb n kʋʋdba la b pa basb Wẽnde. Rabbi, Wẽnna basd ne Wẽnna kɩt tɩ tags n bãngd menga. Ali kãngã meng yɛɛla woto, a yet: "Wallahi, man arafa nafsahu arafa rabbahu." Ballik. Ned woo ned b sã n bãng f menga, fo bãngda Wẽnd kɔ. Fo pa wa ne kurg ka ye, fo pa wa ne gĩnd ye, fo pa wa ne baa buus ye, cravate pa tʋf n wa ye, fo pa wa ne weef ye. Wallahi, baa gaarg menga pa yagl f konkora walma f tʋbrã tɩ f rog f ma wa nengẽ wa tʋb a nimb sẽn yik tẽng ning n kẽng tẽng ning t'a na n tʋg n baoome wã. Nimb yaa saase la a yod n kẽ tẽngã, nimb yaood a teeda nin-duki n kẽ tẽngã n paam ligd n da li, n da matelas, n me non-loti, n da kutu-weefo, n wa yãk n da jakarata bɩ ya fo la kryptonne ne mobili la ket n yabd wii wii tɩ talemda talg pa tõe n tũ Wẽnd ye, talg pa tõe n tũ Wẽnd ye. Subhanallah! Est ce que fo sã n da naag nabiyaa Mohamad namb Maka, fo na sak n yɩ n kẽne kilo 95 wera kãngã pʋgẽ, koom kaba ye, sor kaba ye, fo na tõoge wakat kãngã? F sã n pa tõog, f lebgda all mosã rɩla f yɩ dĩinã munafik. Nebã sẽn mi n kẽngd maka, b kẽngdame n tʋg n do Suratul Ikra sẽn sig mik nabiyaa Mohamad bok ninga gaaru Hira longẽ wã boka pʋgẽ, neb kẽer n dood n tʋgd n gɛte b zabra kẽer tɩ b ra kẽng ye. La wallahi, b sã n kẽng, f yẽbgdame n bãnge tɩ f tʋm tʋʋmã namsame nang pa be dũni poor zug sẽn zems ma namb tʋya la ba namb tʋya la rig fãma ra maan wa zu tõnd nengẽ ka ye. Yã wã pa namsd neb tɩ b pa taas Wẽnnaam dĩin fo n tʋʋma taas ne b sã n gɩdg f misri wã yetɩ bãmba misri bas b neb misri. B sã n wẽeg f radio tɩ radio wã pa maande, bas b neb radio. Ba wa mikame tɩ yaa f zak wala f tõe n maan f wa zuwa, maan f wa zuwa, f ne f pagb la f kõmba. Billahi, Wẽnnaam sɩda pa tõe n meneme. Baa nebã fãa sã n tõdgẽ, Wẽnd saka na rɩka n kɩt noosã togs Wẽnnaam sɩda. Wẽnd alkaool pa viigd: "Inna Allaha la yukhlifu lmi'ada." Wa wẽn-kãngã yeele: "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna." Maama Wẽnnaam n sik zikra. Zikra ya bʋga la ilaha illallah, la ilaha pa yẽ yen koe, pa yẽ yende. Zikra ya alqur'ana, zikra ya lislam do, zikra ya sɩda, zikra ya wẽn zoɛɛga, zikra ya wazu sõmse. Maama Wẽnnaam n sike, maama Wẽnnaam na n gõolame: "In yakfuru biha haulai fa inna wakanna biha gawban hum laysu biha bikafirina." Dĩinã sɩda pa menemde. Rabbi, Wẽnna baasd neere. Bãmb rẽmb sã n tõdga Wẽnnaam dɩkra lame n bobre nebã taaba tɩ bãmba togs Wẽnnaam sɩda. Ned fãa ne Wẽnnaam sẽn pʋɩ n kõe. Salli ala rasul. Rɩl Sayidna Ali, Wẽnnaam yard bɩ a yĩnga, a yet nabiyaam Mohamad n yeele, Wẽnnaam pʋʋsg la tilgr bɩ a yĩnga, tɩ wãna: يأتي على الناس زمان. Tɩ wãnkat n na n wa wa ãdem-biisã nengẽ zaman yaoog pʋgã nam. لا يبقى من الإسلام إلا اسمه. Bũmb fã na n kell lislaamdã pʋgẽ sã n paam yʋʋrã. Lislaamdã yʋʋrã wat n yag ne nebã sẽn sok ned ning fãa tɩ yẽnda ya lislaamba. Sã n sok t'a lislaam dalil yaa bõe, t'a yet n yʋʋr la a Mohamad, yʋʋr la a Hamado. Sã n yet fo bãnga lislaamd dabʋrɛ yaa bõe, yel wẽnd la wãnda ned sẽn dog bũmb pʋgẽ n dog ne lislaamdo yet fo pa wa ne fũu meng la b yet fo rog ne lislaamdo a n yaoog n mi hakɩɩka yʋʋr pa tõe n maan ned t'a yɩ lislaam. Yʋʋr toore, arabiind yʋʋr n be be la lislaamd yʋʋr ka be. Arabi n deoor n be be sã n dat tɩ b rãng n dɩka Sayyidina Umar, Wẽnnaam yard bɩ a yĩnga. Sayyidina Umar sẽn wa n pa tuuba, yẽ zãada a rʋbga baa gãyame, rʋbga bɩ yaa kɩrenga. Umar sã n gõode, rʋbga bɩ yaa kɩrenga. Sayyidina Umar wa n tuubame. Nabiyaam pa toɛɛmã yʋʋre, a yʋʋra kell yaa Umar n zab zuhaadi namba ne Umar, maan kaalem ne Umaru, n kẽ arzẽna pʋgẽ ne Umar. Sayyidina Abubakari taoor tɩ yẽ pa tuubi ya Abubakari n tuubi Abubakari n tũ nabiyaamã Mohamad tɩ alqur'an nan pa wa ya Abubakari n zaba zuhaad wa ne Abubakari n yɩ mumin namba taoor n pʋʋsba ne Abubakari n kɩ ne Abubakar n be arzẽna pʋgẽ ne Abubakar. Sayyidina Usman ya woto Zulhaya Usman la b ra pẽgd t'a yaa yãn zoata dĩinã gãn daada fãa gil kɛpɛ b sẽn pẽgb yaa ne zʋg bɛd yen ye, b sẽn pẽg baa yembr tara pʋʋsdame la a lot noorɛ wallay mam pa yã. Abubakar Siddiq t'a yaa sɩd togsda yẽ la zab yʋʋra. Umar Alfaruq welgd sɩd la ziri sã n gaamd yɛla tɩ kẽ ka yɩ ka bõn-bõnem n maand muslaha t'a ta n yeele pa sɩd ye wãnda ya woto wã ya woto sã n pa tõdge sooglem dɩkda. Alfaruq Sayyidina Usmana Zulhaya ya yan zota Sayyidina Usman b an tura Sayyidina Usman zakka na man rahma yopoy mbawda na ku pa man kʋʋdb dɛ pʋʋsg wakat sã n taab laoogdame n tʋg n pʋʋs la b yaa wʋm sɩng ne. Subhanallah. Islam la histoire pa solg wãnde wa munafik kãensã kʋa Sayyidina Umar me. Usman kãngã kodga lame n mik t'a karemd alqur'ana n sĩina zɩɩmã alqur'ana ayar pʋgẽ fasayakfikahum llahu wa huwa samiu lalim. A Usman meng wa n baooda b ãn tuura mam zakã na n kʋ mam yaa bõe la m maan ya, yaa bõe la mam maan ya. Group ning sã n wa n yet a Usman sʋkdba yãmb yaa bʋsɛ tɩ b yaa tõnd wayame n dat n fãag fo. Usman yatame n tɩlla pɛɛmsẽ puisque mosã mam pa mim sõm soaba n bak ne n be yaa bas-y maam ne wẽnd mosã b kell sɩd kaoolame la taoor tɩ b pa kaoe ãn turaasã pʋgã a yɛɛlame tɩ wallahi maama Usmana depuis mam dɩ tɩg nugã sẽn dɩk n baem nabiyaamã Mohamad n yet n kõ n zu n kõ n yo wã mam nug rɩtẽngã pa leb n dɩk n sɩɩs maama Usman taoor yɛs abada n tõk ma sẽn zĩ rũndã Zulhaya. Sahab sã mi wata nabiyaam Mohamad nengẽ t'a zĩi nabiyaam pa kaoonda naowã la Usman sã n wat tɩ nabiyaam kaoonda naowã la a kaool n tɩ b sʋk nabiyaam Mohamad yaa bõe t'a Umar namb ra watẽ fo pa kool fo karse a Sayidna Usman sẽn wa n wat wã la fo koond fo karse la a Sayidna Mohamad yɛɛl yaa malɛka namba sẽn zoe yãnd ned ning taoora bas tɩ maama Mohamad zoe yãnd yẽ soaba taoore Sayidna Usman mawdu wa ka be beene Ali tɩ nabiyaam n yeele tɩ wakat n watẽ l'islam daf namba wala men konge sã n paa yʋʋra wallahi hey yʋʋ ning sẽn be be tɩ yam ya lislaam m ya lislaama wã fãa sã n ya lislaam b mens yood bɩa rogmã waoogdame wã fãa sã n ya lislaam b mense baa f loe f kibsã pesga f zaka tẽn-sʋka a baa n da rasmã yopoe ned pa lodgde n ya lislaam m ya lislaam wã fãa sã n ya lislaam b mens misã wã pʋgẽ kɔɔfrã namb ning sẽn sagd ligdã b pa sogd ne sɛl ye la misr ninga b sã n taa n yã sẽnd ning sẽn sog kɔɔfrã wɩd-moog mengã pa sogd ne sẽnd kãe est ce que dĩn-zẽng soab n na n wa rɩk ligdã be la maan kʋʋd n na n wa rɩka la yãmb pa pʋʋsdbã n dat n rɩka ka wa montrame yẽ me rɩl b maan bɛt n fɔɔrɛ n bao suudɛɛr sẽn tõe n suud kuta tɩ y sõma sã n suuda tɩ b ne voẽ suud yɩrã zĩig fãa la b yet tɩ b leb sẽn tʋg marg tɩ yã pa sõma a misɛl pa wat tɩ misr n wee a yãkd montrɛ a tɩ raoog pa wat beene a tẽne pa wat be yaa sãn miid namb ne Mohamad la a saasb namb bala bõn-kãngã tẽegda maama Sayidna Umar goama a ne nabiya Mohamad sõsga la nabiya Mohamad sʋka Umar. Umar. Est ce que fo mi ya l'islam kãngã dĩinã sẽn na n wa tɩ baas to-to? La Umar yetɩ wallahi, Mohamadu, Wẽnnaam ne tʋm-tʋʋm n mi, mam pa mi. La nabiya Mohamad yeela Umar dĩin kãngã modɛl a yaa wala étage sẽn zao taab zugu, étape par étape n kẽng yĩngre. La Umar t'a Umar sake a yetɩ wallahi, dĩin kãngã a na n wa kaoame n sooge. La Umar, fo mi ya bũmb ning sẽn na n dang n kaoog n lʋ ye bɩ? La Umar yetɩ Wẽnnaam ne tʋm-tʋʋm n mi, maama Umar pa mi. La nabiya Mohamad yeela Umar bũmb ning sẽn na n dang n kaoog n lʋɩ l'islam da sẽn dʋ taab n zam taabã zugu, al amana ya basem yam, basem yam n dãngd n kaoog n lʋɩ. Sẽn yãkda ligdã n kõ limaama walma naiba tɩ b reeg wãnda tɩ ta misrẽ la f yẽbg n gɩdg n tʋg n bao ned tɩ n soka n da kõ yaa Suleman ligd t'a taas n yʋʋra t'a yam wi basem yamã kabre, basem yam kabre. Pagba ne b sɩdbã kẽere, pagba ne b sɩdbã kẽere yaa yõng tɩ m yõngẽ, yõng tɩ m yõngdɛ sã n segl n digrɛ rao sã n yɩ tʋʋm wa rɩlla fo rɩkɛ n yãk n dɩ tɩɩri pa sakd n da yembrde basem yam ka be paga ne sɩda sʋke. Est ce que vʋɩ kãngã yãmb na n maana vʋɩ kãngã wãn la y rog kõmb n dat tɩ kõmba paam albarke tɩ b sã n de tõeme tɩ paga ning n poison rɩɩbã pʋgẽ tɩ f ki rabbi wẽna baasd neere wẽna kõt limaano pĩndã lagem ne lislaangã pa fɩɩga tɩ alqur'ana kareng pa waoogẽ wã tɩ misã wã pa fɩɩga ned sã n bẽedẽ la a sẽn bõonda yaa wa wall maan kẽema sã n wa mik tɩ n pa tõog n yik ba-kãngã pʋgẽ n dɩka kõmba ne pagã ba yelle n gũnug fo. Wallahi, lagem ne a yaa maan kʋʋda fo sẽn dɩk kõmba ne pagã yelle n gũnugã wã a saka a meng kõmba na gãand kom t'a meng pagã gãand kom la pa kõmb ning sẽn gũnug ne wala a bas tɩ gãand kom misã wã sẽn fɩɩgã pʋgẽ yaa wãn to kɩɩb nambã arzɩg sẽn wãn wãn la b rɩya pʋg kõmpa parsel sẽn wãn wãn la b wẽgẽ yã n yẽbg n pasg beene tɩ b na n me misd n pʋʋsẽ sã n bãng mis-kãngã bɩ f ra pʋʋs ye baa f sã n pʋʋs be tɩ f zugã wã sã n pa bugum f pa paamd arzẽn wẽgd pa sõma koe rabbi wẽna baasd neere. La nabiya Mohamad lebg n soka Sayidna Umar la Umar fo miya a sã n kao n kao n kao n kao n wa saa fo miya nebã sẽn na n wa gad bũmb ning bɩ? La Umar yetɩ Sayidna Mohamad, Mohamadu, wẽnd ne tɩ tʋʋma n mi. La nabiya Mohamad yeel yaa tɩ assalat basem yamã sã n kaoog n sa sugr laoogame, pʋ-peelem laoogame, sɩd togsg laoogame, sɩd nonglem laoogame. A Mohamad tɩ nebã sẽn wat n gad bũmb ning wakat kãngã tɩ pʋʋsga la b gãta misã wã pa fɩɩgɛ la lislaamdã meng baood rata bũmb to sẽn pa misr wo lislaamdã rata yɛla taab sẽn pa misri lislaamdã rata karen-doto wẽnd yĩng karen-doto pa mo sɩɩb karengã karen-dote lislaamdã rata log-tor yiib la baa wa mikame tɩ zamaanã pʋgẽ b yeelame tɩ wa neb kɔbg pʋgẽ 60 la zaka fãa yib kɛpɛ tɩ bãmba yaa lislaamba tɩ kẽer meng yet tɩ 60 la zaka la sã n mik tɩ 45 fãa yil kɛpɛ yaa lislaamba tɩ lislaam ra tar taoor soaba tɩ baa yaa wakɩrã nunu la b na n yãkdẽ kiuug fãa b tõe me log tao yiibu n kos sõngrɛ gouvernement nengẽ kõed log toɛɛmba sẽn yaa pagba sẽn tõe n tɩ d pagba la b peesd tõnd pagba ya bõe tɩ lislaambã meng pa tar b zu-loɛɛgbã sẽn tõe n wine yaa wee tɩ yãmb waoolem n yɩɩdɛ yaa pʋʋsdbã n waoogɛ la lislaambã pa waoog billahi y sõmba tara zu-loɛɛga n tõe n modg n sõng yãmb menga est lislaam da pa so-meerend dĩin koe modg n tʋm n bao f halala baa wa mikame tɩ y saka pʋgẽ sor n bɩ tɩ y pa paam manegrɛ maneg y sora n sõng zamaana bao y log tor yira n me nengẽ n sõng zamaana sõngda y lislaam da tʋʋma rabbi wẽna baasd neere rasul sallallahu alaihi wasallam. Ali goamã pʋgẽ, a ne Seydna Omar goamã pʋgẽ, tɩ nebã sẽn wat n tʋg n gad bũmb ninga a wakata tɩ pʋʋsga la b gãta. Tõe n pʋʋsdame, pʋʋsga pa gilg bɩ yɩ wakatem, pa gilg bɩ yell baa yembre. Rabbi wẽna baasd neere. Solli ala rasul. Naam. ولا من القرآن إلا درسه. الرسول صلى الله عليه وسلم ayet wakat kãngã sã n wata alqur'an meng bũmb pa kɛlda pʋgẽ, sã n paag karengã a ayar baa yembr sẽn dɩkd n tʋm ka ba ye. السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما. Ayi, ya فاقطعوا أيديهما la b sẽn karemda. Wagd raoog la wagd pɔka wẽnd alqur'an pʋgẽ yeelame tɩ jugement tɩ b kʋʋgã nuga tɩ b sã n yard lislaam la yetɩ fɩ lislaama rɩ pa maande dɛ zãag f meng ne rɩlla la zug sõnga rɩk alqur'an meng n togsa sɩda menga rɩ meng rat n paooga tɩ bũmb pa na pa alqur'an pʋgẽ illa darsuhu baa goama sã n na waga waazu ning zĩigẽ fo pa tool n wʋm alqur'an ayar pʋgẽ be. Ayi, ya musib nan bʋ goama, fitna nan bʋ goama, rɩ n piti illa darsuhu la alqur'an karem noodẽ yẽnd pa sart dɛ modifier portable nan pʋsẽ, ordinateur namba pʋsẽ n karem t'a ya koe bãanega karemd n yãbd nintãm rɩla wall wat n pa لا يبقى من القرآن إلا درسه. Sã n na n zodg alqur'an tɩ b gese sã n b wẽn zoɛɛg ning bebem wã mikdame tɩ wẽn zoɛɛ kãngã ka be pĩnda nimbra tõeme n yik n kẽn kilo pisi zĩig n tʋg n sʋk maan saalle la long taab ra be ba wakat kãnga tɩ bas yard bɛbe tɩ b tʋg n taa mik moarã sẽn karemd alqur'an menga bɩsɩm n laafɩ rasmaane rasɩɩme maliki yaumin dĩini wã tɩ f yɛɛla tɩ f pag zug n zabdɛ pagã pʋgẽ zabdɛ t'a yik n yãk alqur'an aya namd kẽere n gʋls tɩ f pa nand gʋlsgre t'a peek n kõ fõn tɩ tɩ f reg n tʋg n kõ pagã t'a yũ tɩ pʋ-zabrã na n sa fo sã n yiki fo yẽ sɩd tʋg n kõ pagã t'a yũ a pʋgã sɩd na n sigem ne sẽn gʋls tɩ pa sõma tɩ fo pa nand wã a sã n kõ f karaagame tɩ yaa woto kɩg n tʋg n gʋlsa woto zɛ fo sã n ko riisã gʋlsgã n gʋls n kõ pagã t'a yũ pʋgã pa sigdi yaa wẽn zoɛɛga wẽn kosga wẽn zoɛɛga ne pʋ-peelmã la sẽn kɩt tɩ bãagã siga fo sũurã sã n pa peel la f pa zoet wẽnde baa f karem alqur'an n tʋgs ned noorẽ yaa zaalem fuu yaa bõe zoɛɛga n da yɩɩ bũmb fãa gil kɛpɩ. Rabbi wẽna paasd wẽn zoɛɛga. Salli ala rasul. Nam. يعمرون مساجدهم وهي خراب عن ذكر الله. Sã n pa bas wala da-kãngã menga wala da-kãngã goam waooga wɩsgo tɩ ya'muruna masajidahum wakat kãngã f na n yã nebã tɩ b me tɩ b misa wã. Naam. وهي خراب عن ذكر الله. La misa wã sẽn me wã modɛls wɩsgã kharabun عن ذكر الله. An zikrillahi wẽnnaam yʋʋr tẽegr wurame n yɩ a pʋgẽ a me ba modɛls fãa gil kɛpɩ be misr ning metame n déplaça a manara n digl kɩrenga baa mo bid meng tõe n dɩka me n bao zĩig n to yigla tɩ kẽer me ning alkaaba hal poore kẽerb ning taoore alkaab namba naase. Rasul sallallahu alaihi wasallam misr ninga sẽn pʋʋs n maan kaalem n be arzẽna pʋgẽ nabiyaam misrã pʋgẽ da pa tar misraabi limama sẽn yaa zĩig ninga nabiyaam misrã pʋgẽ rella ra kaba ye a sã n be be rũndã yaa bid'a rella tɩ d fasem woto la a pa bid'a sẽn sãam bũmbi limama paam yaa beene tɩ bãmba me yaa pʋʋrẽ wã tɩ pʋʋsdẽ alhamdulillah yell ka be yell ka be yell ka be. Rabbi wẽna baasd neere tɩ wakat kãngã b na n meta misa wã wa hiya kharabun an zikrillah la wẽnnaam yʋʋr tẽegr ka misa wã pʋgẽ. Naam. أشر ذلك الزمان علماؤهم. Wakat kãngã nem-buiid ning sẽn yaa wẽng n tʋg n yɩɩda ulama'uhum yaa moemba b bãngdba. Naam. ومنهم تخرج الفتنة وإليهم تعود. Bãngdba nengẽ wakat kãngã fitna wala musiba fãa gil kɛp yɩ tɩ bãmba nengẽ wa ilayhim ta'udu. A musiba lebg n siga bãmb zugu. Baab sã n wã pa muya dũni ka la b wãba nema dũni ka n gãanda étage nambã pʋgẽ dũni ka n gãanda vɩla nambã pʋgẽ dũni ka n kẽ mobil bɛda pʋgẽ dũni ka wa ilayhim taudu alkiyam daar b yõora deegr wakate musiba b na n yãada nam. وهؤلاء علامات القيامة. Wãnda fãa gil kɛp yaa wilgdi dũni yikr wakat sẽn kolge nam. يأتي على أمتي زمان. Rasul sallallahu alaihi wasallam a yeelame tɩ wakat n na n wa wa yẽnna Mohamad poorẽ dẽmb wã. يفقد فيه الإسلام. Mikdame tɩ f baood l'islam da wakat kãngã b nengẽ n kõngdẽ. ويتركون الصلاة. Wakat kãngã na n mikdame tɩ b basda pʋʋsgõ. ويمنعون الزكاة. La b gɩdgd zaka n pa yãkde sã n na n gom tɩ b yet zaka fã arzaka sẽn bɩ fãa gil kɛp yaa sama fo rɛɛmdame wakat ninga mi yeelame n b modg n yãk zakra tɩ moem b kẽer zabdẽ tɩ all yet zaka pa yãkde zaka yẽ yãkda m yeelame tɩ b yãke b yet tɩ b yãk n kõ maam yãk y zaka yɩlg arzɛka la ka sõor sẽn wa wa zak pa yãkd ka ye la m yeelame pa yet pʋɩ tẽng ka koe tõnd zã maana lislaam wã zaka yãkr paoodem sõor sẽn waoogɛ wẽnd sẽn gom alqur'an pʋgã wẽnd pa yet tɩ b yãk zak ye wẽnnaam yeelame tɩ wa yu'tuna zakata tɩ b kõ zak pa yet tɩ f yãk ye zag yãkd ne zag kõt pa yembre. Zag yãkd kẽeda arzɛka pʋgẽ yãk wa tus 40 tus 40 tɩ pa ta zaka sõor ye pa ta ligda zaka sõor ye n tʋg n tɩ kobsi bɩ kobs naas naase moon n bool nebã tɩ bo reere tɩ kõyã kẽngẽ tɩ kobs namba kẽngẽ bool kamera namb rẽmba tɩ b filmã fãa gil kɛpɩ nabiyaam yã pa yeel rille nabiyaam pa yeel rille. Zaka sẽn sõmba kõ neb ninsã a sõmba kõyã sẽn sõmba kõ a rẽmba t'a kũunã me tõog sore rela wẽnnaam deegd rabbi wẽnna baasd neere nam. ويطففون المكيال. Wakat kãngã f na n mikame tɩ neb waoosda gũgba kʋʋd b na n waoosdame a yonda la zẽng sẽn pa rella sã n tall d ko-kong ning n na n tʋg n da ne nebã taoodã yẽnda saygã nuk n yiis yĩnga tɩ sẽn ta laag pʋɩ sok tõe n kẽ rella pʋgẽ laag ninga sẽn tar n rugd ne nebã a pagb la a rapa tɩ b pãb yẽ saygã n nuki wall maa b wãag laaga meng n bao laag tol dugle fo yaa t'a commerçant wa laaga t'a ya kurusgu ne yãnesre t'a nimbãanega meng tar fo yaa f na n kõoda ligd t'a bao la paal n da kõ a pa rat la paal koe a pa rat la paal dɛ yaa yẽ meng n tʋm laaga woto a na n dɩk la a ning n koos ne nebã t'a pãb yẽ saygã n nuk n kẽes pʋgẽ tɩ wẽnd alqur'ana pʋgẽ wẽnd tolg n sika sora spécial vũgba woosg zugu la a leb n tʋm nabiyaam spécial tɩ kẽng b zamaanẽ wã n tʋg n bugsb tɩ yaa mosɩɩba nabiyaamã waanga meng r yaa rɩl spécial nabi la Shuaib suratul mutafifina tags n ges sõma la f karemre la f gũusa maana a yeelame tɩ wailun lilmutafifina allazina iza ktalu ala nnasi yastawfuna wa iza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna liyawmin azimin yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Wẽnnaam yet wɩɩbdo tɩ b sʋk nabiyaam Mohamad wɩɩbd yaa bõe tɩ nabiyaam yet law suyirat fihi jibali dunia la zabat baab sã n dɩk dũni tãmsã fãa ning wayl wã pʋga a fãa gil kɛp yẽnegdame wɩɩb kãngã bɩa ne ala lilmutafifina a bɩa ne gilgdba gilgdb nins b sã n na n vug nebã nengẽ la b sẽn kɩt tɩ bãmba laaga pidi n kɩt gongã pidi n kɩt yolgã pidi la sã n na n kẽng tɩ n koos ne nebã a tʋgd n vɛrsa yonda fãa gil kɛpɩ magsẽ wã pʋga n kɩt yõensã talla woosgo n waoose n lebs n sẽ t'a yak sẽn na ta yolg pisi bɩ yolg pista 40 tonna pʋga tɩ wɩɩbd be nebã sã n na n vug ne nebã pidsdame sã n na n vug n koos ne nebã t'a wooge. Tɩ yalla tɩ b rẽmbã pa tagsd tɩ alkiyam daar yikra bãmba na n yikame la. Wẽnnaam sʋk roto alqur'ana pʋgẽ: ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Rabbi wẽna baasd neere. Amina. Wẽnna maan fãa gũudum. Amina. Rɩl wakat namb nins b sẽn kõt ra wat n kolgame. Nabiyaam sẽn gom gom-kãngã zĩigẽ wã d pa tõe n taag fãa ye. La sẽn sõsd ne yãmba yaa y karen-biiga, yaa y biiga, yaa y gariibga miime Wẽnnaam tõoga la Wẽnnaam kũudã la Wẽnnaam sẽn maand yell fãa waa sẽn dat to-to wã. D miime tɩ d wʋmda taab kɩba yaa neb sõor mim baooled lame tɩ d pʋʋsd taaba la d ninsã nan pa yã taabe, mikame tɩ sũyã n dat taaba la d ninsã nan pa yã taabe. Lislaam dãmbã biir yĩnga la lislaam da kẽne yĩnga la d sẽn wa n ta karũndã zaabrã wã kõta y fãa gil kɛpɩ tɩ y maan d doose, tõnd me maanda y fãa gil kɛpɩ doose. D miime tɩ goamã sẽn waoogẽ y wʋmda, y yãta la m sã n yik n dooge tɩ m pa togs goam kẽere tõe me n wa sokdẽ la tõnd sẽn wʋmd gom ninsã rɩ yita yɛɛne. Lislaangã pʋ-peelem yĩnga tɩ pa tõe n solg rɩlle bala moosã yɛɛlame tɩ bi-bilf zãmsda saooga a baab namb taoore, a ba namb taoore, la a zãmsd kẽna a baaba taoore, zãmsd kẽna a ma wã taoore. A kẽna sã n pa sõma, ma wã ne ba wã na n wilga sẽn sõm pa kẽne to-to. Mam mi sũurã noomã rũndã zaabrã pʋɩ tẽn-ka yãmb karen-saam namb sʋka la m sẽn zĩ wã, yãmb seek namb sʋk la m sẽn zĩ wã ka yaa alqur'an dudusdb zĩiga. D wʋma ka nin-bãngre, n wʋma ne wẽn-zoɛɛga, n wʋma ne sɩd sak n tũ, n wʋma ne pa rat kelgre. Ninsaal sẽn wʋma tɛkme fo bãngrã tɛk ya beene bũmb ning b sẽn pa wʋma, f sã n modb tɩ n dat n bao bũmb n kẽes beene fo yag pʋgẽ la f kẽeda. Wẽnnaam maan fãa gil kɛpɩ zu-noogã bũmb ning d sẽn dat n tẽeg taabã la d wilg taabã pa bũmb ning sẽn yaa bũmb paalle yaa sẽn be mam alqur'an wã, mam sẽn n paam yao-raagẽ wã la be fo alqur'an wã rɩl mam neng wã yaa tẽegr tɛka, yaa bũmb ning sẽn be fo hadis nambã pʋgẽ wã rɩl mam neng wã yaa tẽegr tɛka. La m miame yẽ t'a yaa bũmb yẽ sẽn yaa bũn-sõngo a leb yaa d tilgr sore dũni poor zug ka ne laasre, a leb yaa d tilgr sore, a leb yaa bũmb sẽn tõe n yɩlgd lislaangã kũudmã t'a yaa bũmbu baa tɩ kẽer sã n sĩnda n pa gome tõe me tɩ yaa sẽn gilgd n na n watẽ la ka d na n goma lame. Rela bʋgɔ lislaam da alkaoora yooba tɩ boond tɩ bayenga alqur'ana pʋgẽ tɩ yaa bay awa rel yaa yẽnda soaba. Nabiyaamã Mohamad, Wẽnnaam pʋʋsg la tilgr bɩ a yĩnga, a goama me n yeel tɩ la yakmulu lilmar'i l-iman hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Fo pa tõe n yɩ limaang soaba, limaang ning sẽn tõe n kẽes f arzẽna rɩllame tɩ f yɩ ned nonglem ne bũn ning fo sẽn nong ne f menga. Fo sã n yaa bũmb n nong ne f menga, rɩk bũn-kãngã n yɩ nonglem ne f ma bɩ to sẽn na yel tɩ f limaangã tõog n pid. La d pa tõe n yeelme tɩ Wẽnnaam sɩda togsgo t'a tõe n zabda nina tɩ f bas Wẽnnaam rɩlla d pa togse. Bal nabiyaam ne sahabsã wallahi sõor waoogã b sẽn kẽng zihaad zabr zĩigẽ nimb kẽnga ne tʋba yiibu n lebg ne tʋb yende la baa sɩd togsg sã n zabdẽ n nan pa yã sɩd togsg sẽn fiuug tugre. Nimb kẽnga ne nus yib zihaad wa zabrẽ n lebg ne nuga yembr n wa yiri paa sẽn dat tɩ la baa sɩd togsg sã n zabdẽ tɩ alqur'ana rɩl togsg zabdẽ n nan zẽ yã sẽn fiuug nuge. Nimb kẽnga zuhaad wa zabrẽ n lebg ne karga yembre. Nimb kẽngame mamd n t'a na n kẽngame la a lebg wã paam n yã pag ne kõmba n kẽng n tʋg n pa zabrẽ wã tɩ b kell n solga beene a sẽn da mam n na n tʋm tʋʋm ninsã fãa gil kɛpɩ sa ye. Ned me ra sãmbe tɩ fo sã n togs Wẽnnaam sɩda rɩ n na n kɩt nebã kisg sɩdbɛ ra saag rɩlle fo yen togs Wẽnnaam sɩda nebã fãa pa tõe n kisg sɩd ye. Nebã fãa gil kɛpɩ sã n kisg sɩd daare da kãng n daara dũni wã yikdme la fo bãngame nebã fãa gil kɛpɩ pa tõe n yɩ sɩd nonglem ye ra nams f meng dɛ. Yaoodbã tara zĩis n deegd sɛbka tɩ f sã n yẽ pĩm fo gãe kasoog pʋga fagsmame baa rap nins n dɩkd b mens n kõt rapã bɩ kẽerb tara sɛba fo sã n yɛa pĩm kasoog pʋgẽ la fo gãya fo pa tõe tɩ yel wẽnd sabeeme rɩl bɩ bãngme nebã fãa gil kɛpɩ pa tõe n kisg sɩd ye nebã fãa gil kɛpɩ pa tõe n yɩ sɩd raab ye neb kẽer na n yɛ sɩd nonglem baa ya yembre yembre neb kẽer me na n sõng ziri baa ya yembre yembre wẽnd sẽn bãng rɩla ne ninsaalame la a sẽn me rood n yib n degla me arzẽn roog n degle sẽn sak b sõmo yĩnga n ya zug sõms rãmb yĩnga roogã me yame n sa tãn koemd baa yembre pa manka ye arzẽna koe a tɩɩsame sɛlame n sa bugmã me yẽmb me yame n sa أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا بماء يغاثوا بماء كالمهل يسوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. Bugum kãngã me zĩig wakat ning tɩ boola yʋʋra tɩ laza nazaatun lissawa tad'u man adbara wa tawalla وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الخير منوعا وإذا مسه الشر زين سمتم كمي بغرزي الله أكبر. بوما ميمنسا أرجنا ميمنسا لا والله ما همي لم سم بمي لم بفا من فرات بكي بوموي وين زاغدني kẽer ya goamda a kẽ yi wã maa me pʋd n pa rat n yãame n wee maam n kẽed n leb n yi yãmb me n baoosda wẽnde ned baa yembrem sẽn mi la m pa mi fãa wẽnna kɩ tɩ f ra kẽ bugum wã wee fo n pʋd n yita sẽn wa n wɛlga yam n dat n kẽ n yi fo f yembre na n kos wẽnda rella koe maa me kõ ning f dao-kãngã tɩ f kẽ n yi ned me ra rĩnga to daooga t'a kẽ bugum wã n yi wẽnna zãgd ne bugmã d maan do-kãngã yaa tɩ tʋm tʋʋma ne a nia sõmse tɩ wẽnd zãgd ne bugmã ma biis zãma sẽn gomd bay a wã pa gom paalle bũmb sẽn be alqur'ana pʋgẽ rella pa gom sãang bũmb sẽn be alqur'ana pʋgẽ a tõeme n ya gom sãanga ne maam la dĩinã pʋgẽ a pa gom sãang wẽnd goma alqur'ana pʋgẽ suratul mumtahina a aya nan piila a yiibu n yet ya ayuha nabiyu hey nabiyama iza jaaka almuminat yõ sã n wa f nengẽ tɩ ya lislaamdã pʋgẽ la b rat n wa kẽ ala an la yusrikna billahi shay'an kõ b alkaola yoobe a yooba pipi b rɩk alkaoole ne maamã wẽnnaam tẽ n sok n maan neda b kasete tɩ b pa na maan lagem n taa ne wẽnde wala yasrigna b pa na n zuye wala yaznina b pa na n yo ye wala yaktulna auladahunna b pa na n kʋb kõmbe wala yatina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna pa na maan zãmb b na wẽb nusi wala yasinaka fi ma'rufin b pa na n kɩɩs fo ma mohamad b sẽn saglem ne bũmb ning ye b sã n wa woto na n dɩk bay-n kãnga tɩ b rɩk alkaula woto n sa fa bayi'uhunna bayemba b sã n bayem n sa wastagfir lahunna allahu kos wẽnnaam t'a yaafba inna allaha gafurun tɩ maama wẽnnaam yaa yaafa naaba rahimun maama wẽnnaam yaa nimbãan zoata na zoeeb nimbãana suratul fathi tɩ inna allazina yubayi'unaka neb nins sẽn bayemd fo ma mohamada innama yubayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim bõ sẽn wat n bayemdẽ wã bãng tɩ wẽnnaam tõog nug n be nusa sug tɩ b na n sõng tɩ pids alkaul suratu tauba aya koabg la piila yembre tɩ wẽnnaam yeel beene mumin namba sẽn dɩk b bayenga fastabsiru bi bai'ikum allazi bayatum bi noog y sũur ne bayeng ninga tɩ y sẽn bayema ubadat bun somiti a rɛɛga hadis n yi nabiyaam nengẽ bukhari pʋgẽ muslim pʋgẽ tirmizi pʋgã n yeele tɩ nabiyaam mohamad baoola bãmb n yeele bayi'uni ala an la tusriku billahi shay'an. Wa n dɩk alkaool ye tɩ pa na n maan lagm n taal ne Wẽnde. Sã n na n ges nabiyaam sahaabsã, a sahaabsã ye bãmb 224, riwaya kẽere tɩ 214. Ba yaa 90, ba yaa sahaabsã naase waoogame. La sahab kãensã fãa gil kɛpɩ sɩngda Sayidna Abubakari. Sayidna Abubakar sẽn bayem to-to n kẽ lislaangã pʋgẽ, gaf nan pa solg rɩlle bɛbame. A Umar sẽn bayem to n kẽ dĩinã pʋgẽ, rɩ bɛbame. A Ali sẽn bayem to n kẽ dĩinã pʋgẽ, rɩ bɛbame. Men baad maa Aisa sẽn yaa Sayidna Abubakar biiga t'a rɩk n fur n kõ nabiyaamã Mohamada, fo mi tɩ yã wã yaa n dog lislaangã pʋgẽ. Fo yẽ sahaabg biiga tɩ b rɩk fo n fur n kõ nabiyaamã, wallahi rog lislaangã pʋgẽ yaa ya wãnda. La lagm ne rella fãa pagb gʋrp wa ya nabiyaam Mohamad nengẽ na n wa rɩk alkaool kãnga. Sẽn dɩk alkaool n tʋg n tara yoog zĩigẽ wã, paga yembr n zĩnd beene, yẽ tõdgame t'a pa na n dɩk alkaool kãngã. La nabiyaam sʋka tɩ yaa bõe n maan tɩ b pa rɩkd alkaool kãngã ye tɩ b pa na n yo. La pagã yɛɛla Mohamad, Mohamado ad pa yãmb dĩinã n wa ne pagã ra yo ye. Gom kãngã yãnd meng tara maa pa yãmba Mohamad dĩinã n wa ne pagã ra yo ye. Tõnd neng n ka burkin pɔk sɩng n pa sakd n yo ye. Pagã sẽn gomd woto t'a nan pa ruls alqur'an n sẽe. Pagã sẽn gomd woto tɩ pa no-loeere la a loe n kaoose. Yaa sẽn nan wat n dat n kẽ lislaangã tɩ lagem ne bãmba pa lislaambã, pag pa yood ye, pag sẽn fur pa yood ye, pag pa yood ye. Yood me ya yãnd yelle. Baa sẽn loog mos-mos b sã n da yõk yaooda zamaanã pʋgẽ ka tɩ président tɩ bãng t'a yaoeeme, wallahi nimb saka a zoe n bas tẽngã. Yẽ n lebg nagem yel rũndã, yẽ n lebg nagem yel rũndã tɩ zẽn dãmbã kẽerã b sã n pa paam yood bilã yaa wa fo zenees meng pa taa tɛk ye. Tõnd me n pʋʋs tɩ dĩyã sobe la d zã tasbi namba beoog sẽn vẽ fãa tõnd n kar alqur'ana tajwid namba. Wakat kãngã pagã sẽn yeel tɩ yẽ pa na n dɩk alkaool kãngã wã, rɩ tɩ d maa Aisa sẽn yaa Sayidna Abubakar bi-pugl n yaa nabiyaam Mohamad fur pagã, yẽ ra zĩyã kɩreng be. La d maa Aisa yɛɛl yaa: akirri ayyatuha almar'a fa wallahi ma baya'ana illa ala haza. Hey, pagã Fatimatu bint Utba rɩk alkaool kãngã n paasda tɩ wallahi lagem ne yaa Sayidna Abubakar n dog maam fur maam kõ Mohamada, mam pa kẽ lislaangã pʋgẽ tɩ pa yɩ ne alkaool kãngã. Abi Hurayra yẽ rɩl bɛbame. Yẽ wa n zĩame tɩ yaa yɛmb menem. Yɛmba sẽn menemã, nabiyaam Mohamad sẽn wa n zĩm bala yetɩ Abi Hurayra fo yɛmb ning sẽn menema la wa rɩta. Abi Hurayra pa togs nabiyaam Mohamad t'a tara yɛmb we yɛmba menem. Ra-kãngã n la Abi Hurayra tɩ rɩka bõnd a ba-yẽnga. Abi Hurayra tɩ me hadis namba n yɩɩd hadis namba fãa. Rabbi wẽna baasd neere. D sã n kẽng taoor alqur'ana pʋgẽ, Wẽnnaam goama zĩis wɩsgo a pa yãk zĩiga yembre wa suratu Maryama n gom alkaoolã yell beene yetɩ iddala ala qayb fo likame n bãng yel-sõondg bii am ittakhada inda arrahmani ahadan bɩ f rɩka alkaool f ne Wẽnnaam tẽn sʋka. Alkaool sã n be me ya wãnda tɩ Wẽnnaam goama alqur'ana pʋgẽ. Rabbi wẽnna baasd neere. M miame mam sẽn gomda moẽmb n be b mi yã wã zĩisi la b me a yiibã zĩisi la b me sẽn sɩng la a sẽn baas to-to n yɩɩd karen-bi-valengã sẽn zĩng gomda. Mam tɛka yaa mam taasame. Hasiyatu alamatu sawi ala tafsir al-imamain al-jalalaini. Tõnd zamaana pʋgẽ ka f sã n wa mik tɩ moẽmba zĩng karemd tafsɩɩra, mikdame tɩ yaa gaf kãngã la b karemda. A suratul jinna pʋga aya ning sẽn yeel tɩ in lamma qama Abdullahi kadu yakununa alayhi libadan. Zikãngã ya nabiyaam Mohamad ne Abdullahi bn Mas'ud da karemd alqur'an wi wa pʋga tafsɩɩrã pʋgẽ la be b sã n tʋ rɩk baa yʋngã f mikdame tɩ rĩm bebe zĩn-namb 70 70,000 jinni n wa lagem taab yʋngã na n dɩk bayeng nabiyaam Mohamad nengẽ bʋa n bayma me n sã n zems fajirã dikri nabiyaam Mohamad. Allah Khalid bn Walid bani ami dãmba sẽn wa n lebge n yetɩ b na n kẽ lislaangã pʋgẽ wã, nabiyaam Mohamad tʋma Sayidna Khalid bn Walid a sãn kẽngã yɛɛlbame pa tõe n kẽ lislaangã pʋgẽ rɩlame n tɩ yɩ ne alkaool kãngã wa y sã n maan n sa mam nengẽ y sã n kul bɩ rɩk bay kãngã n kõ pagba la y kõmba fãa yil kɛm gaf yʋʋr pʋgẽ yã sẽn be gom kãngã sẽn be ba ya mukhtasaru siratu rasul. Sẽn gʋlsa wã Mohamad ibn Abdul Wahab, Mukhtasaru Siratu Rasul. Rabbi wẽna baasd neere, wẽnna kõt liimaango na n maaname tɩ yãmb menga gese ya wãnto la bayẽnga la b tõe n mamsdame tɩ yaa sa-wadg nengẽ bal la bayẽngã rɩkda ayu pa tɩ la woto dɛ la tɛka bayẽngã rɩkda ned sẽn dɩk bayẽngã nengẽ. Seyd namba yaa Hasan namba, Khalid bun Walid namba, ya bãmb be arzẽna pʋgẽ, Ammar bun Yasir namba, ya bãmb be arzẽna pʋgẽ, Musab bun Umayr namba tɩ b ya zẽnd namba tɩ ma namba tall arzɩgse mak arzɛk gilli Musab bun Umayr ma wan talle tɩ zẽnda tuubi n yaa t'a na n tũ wẽnde la a tũ wẽnnaam tɩ n tʋʋma ma wã sẽn da kõ wed-mo tɩrs ning t'a zãmbd wã tɩ ma wã tak wed-mo sẽn deege n deega fũtã fãa la a rɛɛga neooda n diga n yiisa zakã pʋgẽ t'a yet tɩ baa sã n mik tɩ yaa gãnd la m na n yaeele maama Musab bun Umayr n pa lebd n kõ kɩsendã pʋgẽ. A Musab bun Umayr sẽn wa yit mak na n kẽng Madina na n tʋg yɩ mugri beene tɩ yaa yẽ na n karemd man dĩin dẽmba yaa gãng la a Musab bun Umayr nom-yã n yael t'a sã n kẽnd bɩ gãngã yeend wagr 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 t'a kẽnda la a sẽ gãngã kurgu tellement ma wa sẽn deega teedã fãa zib kɛpɩ fũu pa tõe n paam yɛlge la ilaha illallah. Tõnda zen namba wo d pa na n lebg poorẽ bilf n gese a Musab bun Umayr yaa Uhud zabrã zĩigẽ sẽn kẽng b maka b yãa gãagã zĩiga sẽn kẽng b he Uhud b yãa Musab bun Umayr gãagã zĩiga jihad wa zabr beene la kifra yembr kɔɔse kɛɛse na Musab bun Umayr t'a maan kaalem tɩ b na n tuk yaa wa na n sõlgẽ fũug ning sẽn da be a nengẽ wã b sã n gad fũug wã na n pida a zugã sẽn na wã paada vʋɩgo b sã n tak fũug wã n pid na wã sẽn n pid karsã sẽn zugã fãa gil kɛpɩ paada zugã sẽn wã fãa paada vʋɩgo tɩ yãngã pa vʋɩgo la nabiya Mohamad yɛɛlba wẽnnaam pʋʋsg la tɩrgr bɩ a yĩnga tak y fũug wã n luda zugã sẽn wã la y wʋr moodã la y wʋr moodã n gãneg na wã sẽn n kãag tãnd n buse. A Sayidna Ali radiallahu anhu zab zuhadi zabr zĩnda Madina tɩ f namba sẽn na n taab yetɩ b na n yẽesa lislaamã fãa gil kɛpɩ t'a sa Gazwatul Handak. Gazwatu Handak beene Madina f sã n tʋg n taa beene la b sẽn maan misa yopoe saba almasagid yãk delg namba tɩ yaa noy wã n gare rɩ tɩ lislaam ba naaga taab n tu bok n gilg Madina tuuda tãn-kãngã kɩrengã sɩngre n tʋg n yet ne tãn-kãngã sẽn na yel tɩ kɩf namba sã n wa tɩ b pa tõe n zʋʋg bokã n kẽ Madina zab ne rɩ tɩ pĩngas namba ra ka be, masi namba ra ka be, burwɛt ra ka be. Hey, a Sayidna Ali radiallahu anhu kɩf namba sẽn wa yi mak n na n wa wã kɩf n kogdga yembr n zĩnd beene t'a Amr bun Abdulwud al Amiri l'islam la histoire pa solo kɩf n kãngã yelle tɩ l'islam ba be pʋgẽ wã tɩ kɩf namba taa yase ba pa tõe n zʋʋg bokã n kẽ. Amr bun Abdulwud al Amiri yẽ n leb poorẽ ne a wed-moogã n na n zoe ne pãng n yik ne wed-moogã n zʋʋg bokã n kẽ kɩf lislaambã sʋka n sig n zẽka sʋʋgã n sokd n gete est ce que a Sayidna Abubakar namb ka ka la a Usman namb ka be la a Umar namb ka be la bɩ nabiyaamã sẽn gom ne yãmb arzẽna yella yaa pʋ-yagbo sẽn bɩ ka yɛra wa ya yɩ mama Abdulwud al Amiri n dat m sã n pa kɩta a sak kũum mos-mosã pa maame mam pa yek rao zab zuhaadi zabr zĩigẽ tɩ yel soab lebg ne zugã n rooye tɩ lislaambã yaa sii bɩ tɩ n tʋʋma meng pa be sʋka tɩ b yaa sii t'a ges a wed-moogã n yõka wed-moogã n kala wed-moogã a yembre tõe n lub n kodga yembre a sũurã sẽn yik la a sʋkd n gete est ce que l'islam ba yembr ka be ka sẽn tõe n yek maam la wallahi wakat kãngã la b yã gãn-daoogã sẽn wen yɩ tʋlam Sayidna Ali Asadullahi Alghalib. La nabiyaamã Mohamad yɛɛla Sayidna Ali. Ali ra kẽnge tɩ yaa amre la Sayidna Ali yetɩ wa in ba sã n yaa amre mam pa zoa wĩndg, n pa zoa yʋngɔ, l'islam da yãnd pa yã tɩ maama Sayidna Ali be be ne vɩɩm t'a amr ne Sayidna Ali na n yek taabo zabra sʋka tɩ poussière tʋkɛ, poussière tʋkɛ, fo tõe me wa get n pa ned menge. L'islam ba wa wʋma kɛleng sẽn kelem sʋka tɩ kẽerb yãb nintam t'a Sayidna Ali kiime. Poussière sẽn wa n vãneg vãna nana bɩ gɛta Sayidna Ali sẽn zãada meng sʋʋga la zãad kɩf n kogdga sʋʋga n zẽka yiibã fãa gil kɛpɩ rɩta Amr bʋn Abdulwud l Amiri zugã sɛdame sʋʋga t'a a zãensda woto. Kilo kobs naas la 50 tɩ b sɩbg nabiyaam Mohamad n tall b wẽngre, n tall b wẽngre tɩ b yik neb lislaangã Maka n na n kẽn wa Madina naowã kilo kobs naas la 50 tɩ b ket n yit Maka wat n boogdb n kʋʋdba la b pa basb wẽnde. Rabbi wẽna baasd me wẽnna kɩ tɩ tags n bãngd menga. Ali kãngã meng yɛɛla woto, a yet wallahi man arafa nafsahu arafa rabbahu. Ballik. Ned woo ned b sã n bãng f menga fo bãngda wẽnd kɔ fo pa wa ne kurg ka ye, fo pa wa ne gĩnd ye, fo pa wa ne baa buus ye, cravate pa tʋf n wa ye, fo pa wa ne weef ye. Wallahi baa gaarg menga pa yagl f tʋm-kʋra walma f tʋbrã tɩ f rog f ma wa nengẽ wã tʋm a nimb sẽn yik tẽng ning n kẽng tẽng ning t'a na n tʋg n baoome wã nimb yaa saase la a yod n kẽ tẽngã, nimb yaa ra teeda nin-duki n kẽ tẽngã n paam ligd n da li n da matla n me non loti n da kutu fo n wa yãk n da jakrata bɩ ya fo la kryptonne ne mobili la ket n yabd wii wii tɩ talemda talg pa tõe n tũ wẽnde ye, talg pa tõe n tũ wẽnde ye. Subhanallah. Est ce que fo sã n da naag nabiyaa Mohamad namb Maka fo na sak n yɩ n kẽne kilo kobs naas la 50 wera kãngã pʋgẽ koom kaba ye, sor kaba ye, fo na tõoge wakat kãngã b sã n pa tõog f lebgda all mosã rɩla f yɩ dĩinã muna f yɩka nebã sẽn mi n kẽngdã maka b kẽngdame n tʋg n do suratul Ikra sẽn sig mik nabiyaa Mohamad bok ninga gaaru Hira longẽ wã boka pʋgẽ neb kẽer n dood n tʋgd n gɛte b zabra kẽer tɩ b ra kẽng ye. La wallahi b sã n kẽng f yẽbgdame n bãnge tɩ f tʋm tʋʋmã namsame nang pa be dũni poor zug sẽn zems ma namb tʋya la ba namb tʋya la rig fãma ra maan wa zu tõnd nengẽ ka ye yã wã pa namsd ned tɩ b pa taas wẽnnaam dĩin fo n tʋʋma taas ye. B sã n gɩdg f misri wã yetɩ bãmb pa misri bas b neb misri, b sã n wẽeg f radio wã tɩ radio wã pa maande bas b neb radio ba wa mikame tɩ yaa f zak wã la f tõe n maan f wa zuwa, maan f wa zuwa f ne f pagb la f kɔmba. Billahi wẽnnaam sɩda pa tõe n meneme baa nebã fãa sã n tõdgẽ wẽnd saka na rɩka n kɩt noosã togs wẽnnaam sɩda wẽnd alkaool pa viigd inna allaha la yukhlifu lmi'ada wa wẽn-kãngã yeele inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna. Maama wẽnnaam n sik zikra, zikra ya bʋga la ilaha illallah la ilaha pa yẽ yeng koe pa yẽ yende zikra ya alqur'ana, zikra ya l'islam do, zikra ya sɩda, zikra ya wẽn-zoɛɛga, zikra ya wazu sõmse. Maama wẽnnaam n sike maama wẽnnaam na n gõolame in yakfuru biha haulai fa inna wakanna biha gawban hum laysu biha bikafirina. Dĩinã sɩda pa menemde. Rabbi wẽnna baasd neere bãmb rẽmb sã n tõdg wẽnnaam dɩkra lame n bobre nebã taaba tɩ bãmba togs wẽnnaam sɩda ned fãa ne wẽnnaam sẽn pʋɩ n kõ. Salli ala rasul. Rɩl Sayidna Ali wẽnnaam yard bɩ a yĩnga a yet nabiyaam Mohamad n yeele wẽnnaam pʋʋsg la tilgr bɩ a yĩnga tɩ wãna yati ala nnasi zamanun tɩ wãnkat n na n wa wa ãdem-biisã nengẽ zaman yaoog pʋgã nam la yabqa min alislam illa ismuhu bũmb fãna n kell lislaamdã pʋgẽ sã n paa yʋʋrã lislaamdã yʋʋrã wat n yag ne nebã sẽn sok ned ning fãa tɩ yẽnda yaa lislaam sã n sok t'a lislaam dalil yaa bõe t'a yet n yʋʋr la Mohamad. Yʋʋr la Ahamado sã n yet tɩ fo bãnga lislaam tɩ da bʋrɛ yaa bõe yel wẽnd la wãnda ned sẽn dog bũmb pʋgẽ n dog ne lislaam do. Yet fo pa wa ne fũu meng la b yet fo rog ne lislaam do. A n yaoog n mi hakɩɩka yʋʋr pa tõe n maan ned t'a yɩ lislaam yʋʋr toore arabiind yʋʋr n be be la lislaam yʋʋr ka be arabiind yʋʋr n be be sã n dat tɩ b rãng n dɩka Sayidna Umar Wẽnnaam yard bɩ a yĩnga. Sayidna Umar sẽn wa n pa tuuba yẽ zãada a rʋbga baa gãyame rʋbga ba yaa kɩrenga. Umar sã n gõode rʋbga ba yaa kɩrenga. Sayidna Umar wa n tuubame nabiyaam pa tõema yʋʋre a yʋʋra kell yaa Umar n zab zuhaadi namba ne Umar maan kaalem ne Umaru n kẽ arzẽna pʋgẽ ne Umar. Sayidna Abubakari taoor tɩ yẽ pa tuubi ya Abubakari n tuubi Abubakari n tũ nabiyaamã Mohamad tɩ alqur'an nan pa wa ya Abubakari n zaba zuhaad wã ne Abubakari n yɩ mumin namba taoor n pʋʋsba ne Abubakari n kɩ ne Abubakar n be arzẽna pʋgẽ ne Abubakar. Sayidna Usman ya woto Zulhaya Usman la b ra pẽgd t'a yaa yãn zoata dĩinã gãndaadã fãa gil kɛpɛ b sẽn pẽgb yaa ne zʋg bɛd yen ye b sẽn pẽg baa yembr tara pʋʋsdame la a lot noorẽ wallay mam pa yã ye Abubakar Siddiq t'a yaa sɩd togsda yẽ la zab yʋʋra Umar Alfaruq welgd sɩd la ziri sã n gaamd yɛla tɩ kẽ ka yɩ ka bõn-bõnem n maand muslaha t'a taa n yeele pa sɩd ye wãnda ya woto wã ya woto sã n pa tõdge sooglam dɩkda Alfaruq Sayidna Usmana Zulhaya ya yãn zoata Sayidna Usman b ãn tuura Sayidna Usman zakã na maan rasmã yopoe n baood n na n kʋ pa maan kʋʋdb dɛ pʋʋsg wakat sã n taab laoogdame n tʋg n pʋʋs la b yaoog wã sɩngẽ. Subhanallah. Islam la histoire pa solg wãnde wa munafik kãensã n kʋa Sayidna Umar me Usman kãngã kodga lame n mik t'a karemd alqur'ana n sĩina zɩɩmã alqur'ana ayar pʋgẽ fasayakfikahum llah wa huwa samiu lalim. A Usman meng wa n baooda b ãn tuura mam zakã na n kʋ mam yaa bõe la m maan ya yaa bõe la mam maan ya group ning sã n wa n yet a Usman sʋkdbã yãmb yaa bʋsɛ tɩ b yet tõnd wayame n dat n fãag fo Usman yetame n tɩlla pɛɛmsẽ puisque mosã mam pa mim sõm soaba n bak ne n be yas base maam ne wẽnd mosã b kell sɩd kaoolame la taoor tɩ b pa kaoe ãn turaasã pʋgã yɛɛlame tɩ wallahi maama Usmana depuis mam dɩ tɩ nugã sẽn dɩk n baem nabiyaamã Mohamadu n yet n kõn zu n kõn yo wã mam nug rɩtẽngã pa leb n dɩk n sɩɩs maama Usman taoor yɛs abada n tõk ma sẽn zĩ rũndã Zulhaya sahab sã mi wata nabiyaam Mohamad nengẽ t'a zĩi nabiyaam pa kaoonda naowã la Usman sã n wat tɩ nabiyaam kaoonda naowã la a kaool n tɩ b sʋk nabiyaam Mohamad yaa bõe t'a Umar namb ra watẽ fo pa kool fo karse a Sayidna Usman sẽn wa n wat wã la fo kool fo karse la a Sayidna Mohamad yɛɛl yaa malɛka namba sẽn zoe yãnd ned ning taoora bas tɩ maama Mohamad zoe yãnd yẽ soaba taoora Sayidna Usman mawdu wa ka be beene ali tɩ nabiyaam n yeele tɩ wakat n watẽ l'islam daf na n ba wala me n konge sã n paa yʋʋra wallahi hey yʋʋ ning sẽn be be tɩ yam ya lislaam me ya lislaama wã fãa sã n ya lislaam mens yʋʋd bɩ rogmã waoogdame wã fãa sã n ya lislaam mense baa fo loe f kibsã pesga f zaka tẽn sʋka a baa n da rasmã yopoe ned pa lodgde n ya lislaam me lislaam wã fãa sã n ya lislaam mens misã wã pʋgẽ koofr namb ning sẽn sagd ligdã b pa sogd ne sel ye la misr ninga b sã n taa n yã sẽnd ning sẽn sog koofrã wed-moog mengã pa sogd ne sẽnd kãe est ce que dĩn zẽng soab n na n wa rɩk ligd be la maan kʋʋd n na n wa rɩka la yãmb pa pʋʋsdbã n dat n rɩka kae Wa montrã me yẽ me rɩl b maan bɛtõ fõore n bao suudɛɛr sẽn tõe n suud kuta tɩ yɩ sõma sã n suuda tɩ b ne võe suud yɩɩra zĩig fãa la b yet tɩ b lebs n tʋg marg tɩ yã pa sõma. A misɛl pa wat tɩ misr n wee a yãkd montre a tɩ raoog pa wat beene a tẽne pa wat be yaa hamid nab ne Mohamad la a saalb nab bala gom-kãngã tẽegda maama Sayidna Umar goma a ne nabiya Mohamad sõsga la nabiya Mohamad sʋka Umar est ce que fo mi l'islam kãngã dĩinã sẽn na n wa tɩ baas to-to la Umar yet wallahi Mohamadu Wẽnnaam ne tʋm-tʋʋmã mi mam pa mi. La nabiya Mohamad yeela Umar dĩin kãngã modɛl a yaa wala étage sẽn zao taab zugu étape par étape n kẽng yĩngre la Umar t'a Umar sake a yet wallahi dĩin kãngã a na n wa kaoame n sʋʋge la Umar fo mi ya bũmb ning sẽn na n dang n kaoog n lʋ ye bɩ la Umar yet Wẽnnaam ne tʋm-tʋʋmã mi maama Umar pa mi. La nabiya Mohamad yeela Umar bũmb ning sẽn na n dang n kaoog n lʋɩ l'islam da sẽn dʋ taab n zam taabã zugu al amana ya basem yam n dangd n kaoog n lʋɩ. Fo yãkda ligda n kõ limaama walma naiba tɩ b reeg wãnda tɩ ta misrẽ la fo yẽbg n gɩdg n tʋg n bao neda tɩ n sʋka n da kõ yaa Suleman ligd t'a taas misrã t'a yam wi basb yamã kabre pagba ne b sɩdbã kẽere pagba ne b sɩdbã kẽere yaa yõng tɩ m yõngẽ yõng tɩ m yõngdɛ sã n segl n digdɛ rao sã n yɩ tʋʋm wa rɩlla fo rɩkɛ n yãk n dɩ tɩɩri pa sakd n da ya yembre dɛ basem yam ka be paga ne sɩda sʋkɩ est ce que vʋɩ-kãngã yãmb na n maana vʋɩ-kãngã wãn la y rog kõmb n dat tɩ kõmba paam albarke tɩ b sã n de tõeme tɩ paga ning n poison rɩɩbã pʋgẽ tɩ f ki rabbi wẽna baasd neere wẽna kõ limaano pĩndã lagem ne lislaangã pa fɩɩga tɩ alqur'ana kareng pa waoogẽ wã tɩ misã wã pa fɩɩga ned sã n bẽedẽ la a sẽn bõonda yaa wa wall maan kẽema sã n wa mik tɩ n pa tõog n yik bã-kãngã pʋgẽ n dɩka kõmba ne pagã ba yelle n gũnug wallahi lagem ne a yaa maan kʋʋda fo sẽn dɩk kõmba ne pagã yelle n gũnugã wã a saka a meng kõmba na gãand kum t'a meng pagã gãand kum la pa kõmb ning sẽn gũnug ne wala a bas tɩ gãand kum misã wã sẽn fɩɩgã pʋgẽ yaa wãn to kɩɩb nambã arzg sẽn wãn wãn la b rɩya pʋg kõmpa parsel sẽn wãn wãn la b wẽgẽ yã n yẽbg n pasg beene tɩ b na n me misd n pʋʋsẽ sã n bãng mis-kãngã bɩ f ra pʋʋs ye baa f sã n pʋʋs be tɩ b zugã wã sã n pa bugmã f pa paamd arzẽn wẽgd pa sõma koe rabbi wẽna baasd neere la nabiya Mohamad lebg n soka Sayidna Umar la Umar fo miya a sã n kao n kao n kao n kao n wa saa fo miya nebã sẽn na n wa gad bũmb ning bɩ la Umar yetɩ Sayidna Mohamadu wẽnd ne tɩ tʋʋmã mi la nabiya Mohamad yeel yaa tɩ assalat basem yamã sã n kaoog n sa sugr laoogame pʋ-peelem laoogame sɩd togsg laoogame sɩd nonglem laoogame a Mohamad tɩ nebã sẽn wat n gad bũmb ning wakat kãngã tɩ pʋʋsga la b gãta misã wã pa fɩɩgɛ la lislaamdã meng baood rata bũmb to sẽn pa misru lislaamdã rata yɛla taab sẽn pa misri lislaamdã rata karen-doto wẽnd yĩng karen-doto pa mo sɩɩb karengã karen-doti lislaamdã rata log-tor yiib la baa wa mikame tɩ zamaanã pʋgẽ b yɛɛlame tɩ wa neb kɔbg pʋgẽ 90 la zaka fãa yib kɛpɛ tɩ bãmba yaa lislaamba tɩ kẽer meng yet tɩ 90 la zaka la sã n mik tɩ 45 fãa yil kɛpɛ yaa lislaamba tɩ lislaamdã tar taoor soaba tɩ baa yaa wakɩrã nunu la b na n yãkdẽ kiuug fãa b tõe me log-tɩ yiu n kos sõngre gouvernement nengẽ kõed log-toɛɛmba sẽn yaa pagba sẽn tõe n tɩ pd pagba la b peesd tõnd pagba ya bõe tɩ lislaambã meng pa tar b zu-loɛɛgbã sẽn tõe n wine yaa wee tɩ yãmb waoolem n yɩɩdɛ yaa pʋʋsdbã n waoogɛ la lislaambã pa waoog billahi. Sogdgo. Y sõmba tara zu-loɛɛgã tõe n modg n sõng yãmb menga. C'est l'islam da pa so mere de dini koe. Modg n tʋm n bao f halala ba wa mikame tɩ y saka pʋgẽ sor n bɩ tɩ y pa paam manegre maneg y sora n sõng zamaana bao y log tor yira n me neng n sõng zamaana. Sõngda y l'islam da tʋʋma rabbi wẽna baasd neere rasul sallallahu alaihi wasallam ali goamã pʋgẽ a ne sayidna umar goamã pʋgẽ tɩ nebã sẽn wat n tʋg n gad bũmb ninga a wakata tɩ pʋʋsga la b gãta tõe n pʋʋsdame pʋʋsga pa gilg bɩ yɩ wakatẽ pa gilg bɩ yell baa yembre rabbi wẽna baasd neere solli ala rasul. Naam. ولا من القرآن إلا درسه. الرسول صلى الله عليه وسلم ayet wakat kãngã sã n wata alqur'an meng bũmb pa kɛlda pʋgẽ sã n paag karengã a ayar baa yembr sẽn dɩkd n tʋm ka ba ye السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما. أي ya faksidu aydiyahuma la b sẽn karemda wagd raoog la wagd pɔka wẽnd alqur'an pʋgẽ yeelame tɩ jugement tɩ b kʋʋgã nuga tɩ b sã n yard lislaam la yet tɩ f ye lislaama rɩ pa maande zãag f meng ne rɩlla la zug sõnga rɩk alqur'an meng n togsa sɩda menga rɩ meng rat n paooga tɩ bũmb pa na pa alqur'an pʋgẽ illa darsuhu ba goama sã n na waga waazu ning zĩigẽ fo pa tool n wʋm alqur'an ayar pʋgẽ be ayi ya musib nan b goama fitna nan b goama rɩ n piti illa darsuhu la alqur'an karem noodẽ yẽnd na pa sart dɛ modifier portable nan pʋsẽ ordinateur nambã pʋsẽ n karem t'a ya koe-bãanega karemd n yãbd nintãm rɩla wall wat n pa la yabqa min alqur'an illa darsuhu sã n na n zodg alqur'an tɩ b gese sãmbd wẽn-zoɛɛg ning be bem wã mikdame tɩ wẽn-zoɛɛg kãngã ka be pĩnda nimbra tõeme n yik n kẽn kilo pisi zĩig n tʋg n sʋk maan saalle la rõng taab ra bɛba wakat kãnga tɩ bas yard bɛbe tɩ b tʋg n taa mik moora sẽn karemd alqur'an menga bɩ sɩm n laafɩ rasmaane rasɩɩme maliki yaumin dĩini wã tɩ f yɛɛla tɩ f pag zug n zabdɛ pagã pʋgẽ zabdɛ t'a yik n yãk alqur'an aya namb kẽere n gʋls tɩ f pa nand gʋlsgre t'a peek n kõ fõn tɩ yet tɩ f reg n tʋg n kõ pagã t'a yũ tɩ pʋ-zabrã na n sa fo sã n yiki fo yẽ sɩd tʋg n kõ pagã t'a yũ pʋgã sɩd na n sigem ne sẽn gʋls tɩ pa sõma tɩ fo pa nand wã a sã n kõ f karaagame tɩ yaa woto kɩg n tʋg n gʋlsa woto zɛ fo sã n ko riisã gʋlsgã n gʋls n kõ pagã t'a yũ pʋgã pa sigdi yaa wẽn-zoɛɛga wẽn kosga wẽn-zoɛɛga ne pʋ-peelmã la sẽn kɩt tɩ bãagã siga fo sũurã sã n pa peel la f pa zoet wẽnde baa f karem alqur'an n tʋgs ned noorẽ yaa zaalem fuu yaa bõe zoɛɛga n da yɩɩ bũmb fãa gill kɛpɩ rabbi wẽna paasd wẽn-zoɛɛga salli ala rasul. Nam. يعمرون مساجدهم وهي خراب عن ذكر الله. Sã n pa bas wala da-kãngã menga wala da-kãngã goam waooga wɩsgo tɩ ya'muruna masajidahum wakat kãngã f na n yẽ nebã tɩ b me tɩ b misa wã nam. وهي خراب عن ذكر الله. La misa wã sẽn me wã modɛls wɩsgã kharabun عن ذكر الله. An zikrillahi wẽnnaam yʋʋr tẽegr wurame n yɩ a pʋgẽ a meeba modɛls fãa gil kɛpɩ be misr ning metame n déplaça a manara n digl kɩrenga baa mo bid meng tõe n dɩka lame n bao zĩig n to rigla tɩ kẽer me ning alkaaba hal poore kẽerb ning taoore alkaab namba naase rasul sallallahu alaihi wasallam misr ninga sẽn pʋʋs n maan kaalem n be arzẽna pʋgẽ wã nabiyaam misrã pʋgẽ da pa tar misraabi limama sẽn yaa zĩig ninga nabiyaam misrã pʋgẽ rella ra kaba ye a sã n be be rũndã yaa bid'a rella tɩ d fasem woto la a pa bid'a sẽn sãam bũmb ye limama paam yaa beene tɩ bãmba me yaa pʋʋrẽ wã tɩ pʋʋsdẽ alhamdulillah yell ka be yell ka be yell ka be rabbi wẽnna baasd neere tɩ wakat kãnga b na n meta misa wã wa hiya kharabun an zikrillah la wẽnnaam yʋʋr tẽegr ka misa wã pʋgẽ nam. أشر ذلك الزمان علماؤهم. Wakat kãngã nen-buiid ning sẽn yaa wẽng n tʋg n yɩɩda, ulama'uhum, yaa b moemba, Allahu akbar. B bãngdbã. Naam. ومنهم تخرج الفتنة وإليهم تعود. Bãngdbã nengẽ, wakat kãngã fitna wala musiba fãa gil kɛp yɩ tɩ bãmba nengẽ, wa ilayhim ta'udu. Allahu akbar. A musiba lebgd n siga bãmba zugu. Hakika. Baab sã n wãpa muya dũni ka, la b wãba nema dũni ka, n gãanda étage nambã pʋgẽ dũni ka, n gãanda vɩla nambã pʋgẽ dũni ka, n kẽ mobil bɛda pʋgẽ dũni ka, wa ilayhim ta'udu. Alkiyam daar b yõora deegr wakate, musiba b na n yãada. Wallahi. Naam. وهؤلاء علامات القيامة. Wãnda fãa gil kɛp yaa sẽn wilgdi dũni yikr wakat sẽn kolge. Naam. يأتي على أمتي زمان. Rasul sallallahu alaihi wasallam a yeelame tɩ wakat n na n wa wa yẽnna Mohamad poorẽ dẽmb wã. يفقد فيه الإسلام. Mikdame tɩ f baood lislaam da wakat kãngã b nengẽ n kõngdẽ. ويتركون الصلاة. Wakat kãngã na n mikdame tɩ b basda pʋʋsgõ. ويمنعون الزكاة. La b gɩdgd zaka n pa yãkde sã n na n gom tɩ get zaka fã arzaka sẽn bɩ fãa gil kɛp yaa sãma. Allahu akbar. Fo rɛɛmdame wakat ninga mi yeelame mi d modg n yãk zaka tɩ wẽmb kẽer zabdẽ tɩ al yẽ zaka pa yãkdɛ zaka yẽ yãkda. Allahu akbar. M yeelame tɩ b yãke. Allahu b yetɩ b yãk n kõ maam. Ayi. Yãk y zaka. Allahu akbar. Yɩlg arzɛka la ka sõor sẽn wa wa zak pa yãkd ka yi. Ayi. La m yeelame pa yetɩ pʋɩ tẽng ka koe. Tõnd zãmaana lislaam wã zaka yãkr paoodem. Allahu akbar. Sõor sẽn waoogɛ wẽnd sẽn gom alqur'an pʋgẽ, wẽnd pa yetɩ f yãk zak ye. Wẽnnaam yeelame tɩ wa yu'tuna zakata, tɩ b kõ zak. Allahu pa akbar. Yetɩ f yãk ye, zag yãkd ne zag kõt pa yembre. Ayi. Wẽgsem kodo. Zag yãkd kẽeda arzɛka pʋgẽ yãk wa tus 40, tus 60, tɩ pa ta zaka sõor ye. Pa taa ligda zaka sõor ye, n tʋg n tɩ 74, 44, moon n bool nebã tɩ bo reere, tɩ kõyã kẽngẽ, tɩ kobs namba kẽngẽ, b bool kamera namb rẽmba tɩ b filmã fãa gil kɛpɩ. Ya woto. Nabiyaam yã pa yeel rille. Ayi. Nabiyaam pa yeel rille. Wallahi. Ni fa zakiye. Zaka sẽn sʋmba kõ neb ninsã, a sũmba kõyã sẽn sũmba kõ a rẽmba. Ya woto. T'a kũunã me tõog soe rela Wẽnnaam deegd. Allahu akbar. Rabbi wẽnna baasd neere. Amina. Naam. ويطففون المكيال. Wakat kãngã f na n mikame tɩ neb waoosda gũgba. Allahu akbar. Sodgo. Kʋʋd b na n waoosdame a yonda la zẽng sẽn pa rella. Allahu akbar. Sã n tall d ko-kong ning n na n tʋg n da ne nebã taoodã yẽnda saygã n nuk n yiis yĩnga. Ya woto. Tɩ sẽn ta laag pʋɩ sokd tõe n kẽ rella pʋgẽ, laag ninga sẽn tar n rugd ne nebã, a pagb la a rapa tɩ b pãb yẽ saygã n nuki, wallma b wãag laagã meng n bao laagã tol n dugle. Fo yaa t'a commerçant wa laagã t'a ya kurusgu n ne yãnesre t'a nimbãanegã meng tar fo yaa f na n kõoda ligd t'a bao la paal n da kõ a pa rat la paal koe, a pa rat la paal dɛ, yaa yẽ meng n tʋm laagã woto a sẽn na n dɩk la a ning n koos ne nebã t'a pãb yẽ saygã n nuk n kẽes pʋgẽ tɩ wẽnd alqur'aana pʋgẽ wẽnd tolg n sika sora spécial vũgba woosg zugu. Wallahi. La a leb n tʋm nabiyaam spécial tɩ kẽng b zamaanẽ wã n tʋg n bugs b tɩ yaa mosɩɩba. Nabiyaamã waanga meng rɩ yaa rɩl spécial nabila Soaib. Ya woto. Suratul mutafifina tags n ges sõma la f karemde la f gũusa maana a yeelame tɩ wailun lilmutafifina. Allahu akbar. Allazina iza ktalu ala nnasi yastawfuna wa iza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna liyawmin azimin yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Allahu akbar. Sodgo. Wẽnnaam yet wɩɩbdo tɩ b sʋk nabiyaam Mohamad wɩɩbd yaa bõe tɩ nabiyaam yet law suyirat fihi jibali dunia la zabat. Allahu akbar. Baab sã n dɩk dũni tãmsã fãa ning wayl wã pʋga a fãa gil kɛp yẽnegdame. Wɩɩb kãngã bɩa ne alla lilmutafifina, a bɩa ne gilgdbã, gilgdb nins b sã n na n vug nebã nengẽ la b sẽn kɩt tɩ bãmba laaga pidi, n kɩt gongã pidi, n kɩt yolgã pidi. Ya woto. La sã n na n kẽng n tʋg n koos ne nebã, a tʋgd n vɛrsa yonda fãa gil kɛpɩ magasẽ wã pʋga. N kɩt tɩ yõnsã talla woosgo n waoose n lebs n sẽ t'a yãk sẽn na ta yolg 20 bɩ yolg 60, 40 tonna pʋga tɩ wɩɩbd be nebã. Sã n na n vug ne nebã, pidsdame. Sã n na n vug n koos ne nebã, t'a wooge tɩ yalla tɩ b rẽmbã pa tagsd tɩ alkiyam daar yikra bãmba na n yikame la. Wẽnnaam sʋk roto alqur'ana pʋgẽ: ألا يظن أولئك.